Pas di tampek baralek, ambo taragak makan randang. Ui. Ambo caliak ado sabungka dagiang. Ambo ambiak langsuang ambo masuak ka dalam piriang ambo gigik. Wih, raso Tanyato bukan randang, Piak Unyuik. Tapi apo? Langkue tagigik. 3 hari gigi sakik. Sampai kini. Ndak babau nah dulu doh. Siap tu baralek pulo ka patang ciek lai di Solok. Manga? Mau dituju. Sia? Taragak makan kapalo lauak. Apo tu? Ado nampak kapalo lauak ciek. Ado pulo di dalamnyo itam sakadar lampu tangan. Ambiaklah cek kawan ambo, itu ati ikan mak pondok ambo gigik. Apo tu? Tanyato bukan. Nyo Piak Unyuik urang Lubuak Aluang, sukunyo Jambak. Biaso kalau urang Jambak baralek, biasonyo baa? Ujan. Tapi alhamdulillah, pas baralek inyo dulu, sarawa sempak, sarawa kotok ambo rancabiak, ambo campan tiato, alhamdulillah, ujan labek tambah turun. Jadi nak tabuak mak polo campakan tu iyo. Iko adolah iko anugerah dari ambo Piak Unyuik. Dapek Piak Unyuik bini ambo secara kebetulan dalam hadiah ko haji. Eh, batua. Pulang ambo agiah minyak tanah kambang, mereka kejadian. Kambang. Tapi dak baa yo. Iya, Mak. Bini gadang dak paralu, bini gapuak-gapuak dak paralu, bia ketek modeko. Iya. Irit, Apa tu? Indak paralu bali spring bed, lalok dalam laci tamuek. Tapi gapuak bini ado pulo Piak Unyuik sanangnyo. Apa tu? Indak paralu kita bali perabot rumah tangga. Disuruh duduk dalam rumah, isi rumah ko raso panuah sajo. Padek, padek rasonyo. Ha, iya. Oke, lanjut kita nyanyi dulu. Iya. Barang apak-apak udah dari tadi dah nunggu. Samakin lamo samakin paneh hari ya. Iya, Mak Pono. Uni ambo sehat? Semangat. Sabanta lai kue akan kita nyanyikan selamat ulang tahun untuk Solok Selatan nan ka-15. Mudah-mudahan tahun berikutnyo Mak Pono diundang baliak. Amin. Iya. Tadi ambo lah ngecek jo ramian Persata tadi. Iya. Dak usah maha-maha Mak Pono. Aman. Sabananyo ambo sempatkan kamari, Piak Unyuik. Iya. Sabananyo hari ko, iyo, ado acara juo di Taman Mini Jakarta. Di Taman Mini. Tapi ambo ndak datang Taman Mini. Ambo lebih datang manghadiri acara ulang tahun Kabupaten Solok Selatan. Oh, luar biasa, Mak Pono. Batu. Jan tapuk tangan dulu. Ambo ndak hadir ka Taman Mini karena ambo ndak diundang samo sakali. Batua jo. Mano tibo ka sinan? Cuma gatal lah ambo itu. Iya, iya. Pak. Aha. Mamak ambo ciek lai. Mamak ciek lai. Wakil bupati, bupati mamak ambo. Onde. Angku dah ambo. Suak kina mamak ambo no, ya. Angku, ya, ya. Tak suduik siko, Bang. Ya. Oke, ini kita nyanyi apa? Iya. Berikut menghadirkan satu lagu dari album ambo. Ambo bingkiskan untuk apak-apak jo ibu-ibu, lagu cukuik lamo. Sebuah lagu yang berjudul Kacian Dulu. Mudah-mudahan ndak rusak lai. Musrik, Jo? Oke, Jo. Musik dah. Kok rusak lai, ambo turun lai. Musik. Sapa lupa? Hei! Apo nyo, oi? Apo? Iyo. Apo nyo mancari bini baru, ah? Hah? Bini baru? Iyo. Wah, beta. Ah, Piak Unyuik tingga, sudah di rumah mangapai lo? Tingga, tingga lo, jo, jo. Ayo, nampak lo pado sini. Ah, tantu iyo, mato condong rancak sarawa condong lamak. Indak bisa. Indak. Eh, alah ya. Manga kau nanyo-nanyo. Maaf, dia indak bisa. Masih juo kau nanyo-nanyo. Uda nak cari bini mudo. Emang gue pikirin. Kacian dulu. Ah, terserah di kau. Pulanglah surang ka rumahmu. Pulang. Kacian dulu. Kau lah dek kau. Hei! Kalau kau mau dimadu, angkek kaki dari rumahku. Itu sudah nasibmu. Sebab kau lah bantuak antu. Kacian dulu. sarumoh ari bau cindaku. Ih, Bapak.